Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan sejumlah keluhan mengemuka dalam agenda penelaahan wan penyerapan aspirasi masyarakat masa sidang kedua tahun 2025 nang digelar anggota DPRD Banjarmasin di daerah pemilihan masing-masing mulai 27 hingga 29 Juni 2025 dalam gelaran kegiatan reses di Kelurahan Teluk Dalam, Pekapuran Laut, wan Antasan Besar. Aspirasi warga nang paling banyak disampaikan adalah mengenai pelanggaran tarif parkir nang masih terjadi di lapangan. Sejumlah keluhan mengemuka dalam agenda penelaahan wan penyerapan aspirasi masyarakat masa sidang kedua tahun 2025 nang digelar anggota DPRD Banjarmasin di daerah pemilihan masing-masing mulai 27 hingga 29 Juni 2025. Sebagaimana disampaikan anggota DPRD Banjarmasin Muhammad Faisal Haryadi, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kegiatan reses nang dihadiri warga di kawasan Jalan Pulau Laut RT 006, Kelurahan Antasan Besar, Banjarmasin Tengah, malam Ahad 29 Juni 2025. Politisi Partai Amanat Nasional ini menyatakan, dalam menggelar kegiatan reses di tiga titik pertemuan, yaitu di Kelurahan Teluk Dalam, Pekapuran Laut, wan Antasan Besar, aspirasi warga nang paling banyak disampaikan adalah mengenai pelanggaran tarif parkir nang masih terjadi di lapangan. Tarif parkir nang sudah diturunkan pemerintah kota dari Rp3.000 menjadi Rp2.000, kenyataannya masih banyak kolektor parkir nang memungut lebih dari ketentuan. Meskipun Dinas Perhubungan Banjarmasin telah memasang banner wan spanduk sosialisasi di sejumlah titik, namun praktik pungutan melebihi ketentuan masih marak dilakukan oknum kolektor parkir nakal tersebut. Muhammad Faisal Haryadi meminta pemerintah kota untuk memberikan tindakan serta melakukan pengawasan bila perlu mencabut izin kolektor parkir nang terbukti melanggar aturan tersebut. Diharapkan sosialisasi tarif parkir ini bisa menjangkau hingga ke level bawah wan ke seluruh titik parkir di Banjarmasin agar warga kada dirugikan. 2000. Ternyata di lapangan masih sangat banyak sekali bahwa kolektor parkir masih memungut di atas ketentuan yang telah ditetapkan oleh pemerintah daerah, dalam hal ini pemerintah Kota Banjarmasin, Pak Yamin dan Pak Nanda, Bu Nanda. Kami berharap bahwa memang ini secepatnya dilakukan penindakan, kemudian dilakukan apa namanya upaya-upaya untuk bisa mensosialisasikan ke tingkat-tingkat parkir di paling ujung di Kota Banjarmasin, karena memang secara laporan tadi masih ada yang memungut di atas itu, khususnya di roda dua. Padahal kita tahu bahwa di beberapa titik kantong parkir sudah ada sosialisasi dari Dishub, kemudian dipasangi apa banner, spanduk dan sebagainya, tapi kolektor parkir dalam tanda kutip yang masih nakal masih saja mengambil atau memanfaatkan situasi ini. Kami berharap bahwa ada tindakan tegas dari pemerintah kota, khususnya Dishub kita, kalau dapat kedapatan melanggar seperti ini, mohon ditindak yang tegas, bahkan ke pencabutan izin. Muhammad Faisal Haryadi menambahkan, kebijakan penurunan tarif parkir nang dikeluarkan Wali Kota Muhammad Yamin wan Wakil Wali Kota Hajah Ananda harus dijalankan dengan konsisten wan mendapat dukungan pengawasan nang maksimal di lapangan.